1944-гӀа шо дира, 23-гӀа февраль. Ӏуьйранна тхан нана, тхоьца цхьаьна а яцара, тхо ворхӀ бер дира. Иза шен ден цӀа яхана яра, шена цхьа молханаш мала, кӀай молха олура-кх цунах дохьанте, и молханаш мала. Варанда яхана яра шен ден цӀа. Айхьа буьйсанна 4 сахьт долу хан ю-кх иза. Ӏаьржа йолуш. Тхан неӀар тӀе неӀ туьйхира Мечкано, учительница яра тхан ойла. Цо «Зуда, зуда» бохуш неӀ етташ, юха тхан да сама а ваьлла, юха оцу заманчохь нах лоьцуш, Сибрех бигар дагахь дацара, тхан да дешна Ӏелам стаг вара. Иштта цунна цхьа сингаттаман ша лаца уьш баьхкина моттуш, неӀ хьа ца йолуш, жимма хьебали. Тхан воккха волу Сайд-Ахьмад бохуш волу кӀант, 14 шо кхаьчна кӀант ву иза. Со 6 шо кхаьчна ву хӀета, 7-гӀа шо долуш. А цо: «Ва дода, неӀ дӀаеллайтахьа», — аьлла, неӀ хьайилли. Цо ойла еш хилла, делла, ша лаьцна дӀавуьгуш, кара а ца воьдуш, дӀа летта велла дӀаваьлча хӀун дара техьа, вуьшта аьлла, иштта цхьа ойла еш хилла цо. Айхьа неӀ хьаелла аьлла, меллаша неӀ хьа а еллайтина. Цхьа еха, цхьамзанаш тӀе волуш йолуш йолу тоьпаш йолуш, кхаьзна йолу тоьпаш. Кхо салти хьа чоьхьа вела, метишка тхуна бӀаьрга а ца яй. Иза дохьанте тӀап аьлла яй. ДӀаяхана хиллера цхьанхьа. Цара и тоьпаш лаьцна, кечло аьлла. Тхан дас тхуна иза дӀаволла ламаз а эцна шен. Юха тхо бераш делха доладелча, иштта тхан воккха волчу вашас жимма гӀо ма е дӀа а аьлла. Иштта оцу чуьра Ӏуьйранна Ӏаьржа йолуш, меттара хьалагӀоттана хьуна хаьа-кх дохьанте кегий хуьлу дӀа а. Тхуна хьалха цхьа шера меттиг яра. Оцу меттиг тӀе охьабиги тхо. КӀорзанна Ӏаьржа ю, цхьа а хьаэцна хӀума а дац, цхьа а хӀума а дац. Юха цул тӀаьхьа иштта сел йолуш, сел йолуш, Ӏуьйра ламаз тхан дас дохьанте цу меттиге ди. Тхо арабаьхначу. ДӀахӀиттина лаьтташ машенаш яра, гӀазкхий а бара. Юха иштта цхьаццанхьара хьа тӀе а бахкош, нах бара, ворданашца гӀаш. Юха оцу меттиге гулбина-кх тхо, оцу площадке. Гулбина, цул тӀаьхьа доллу юьрта мел волуш волуш волу нах хьагулбина, цхьаберш оцу буьйсанна шайна дуьхьал, цхьа дуьхьало ян ерш, собрани хуьлу аьлла, сельсовете охьа а бигна. Уьш оцу чу цаьргара шаьлта ерг, кхерг хӀума дӀа а йоьдуш герз, уьш чу буьхкина, цу меттиге чу буьйса яккхийтина. Юха делкъах хуьлуш, 12, делкъа ламаз хан хуьлу зама ю-кх иза. Цул тӀаьхьа оцу машенаш тӀе хьала тӀеховшош, машенаш хьахӀуттуш, хьалуьйш машен, американский студебекерш олуш, цхьа тӀегаттанаш долуш машенаш яра уьш. Оцу тӀе а хийшош, колоннами иштта дӀа а хӀоттийна машенаш, цул тӀаьхьа тхан юьрта мел берш оцу машенаш тӀе ховшийна тхо, Ӏано а баьхна, Соьлжа-ГӀали тӀе охьабахкийна тхо. Соьлжа-ГӀали тӀе охьабахкар Ханкала олуш яра меттиг. Оцу Ханкала цхьа шера аре яра, хӀинца санна цӀенош дацара цига. Юха цига поезд тӀе дӀа а бигна, вагонаш яра лаьтташ, товарный вагонаш. Оцу вагонаш чу хьалчу а баьхкина, чохь цхьа а хӀума а дац. Паднарш яц, цхьа а хӀума а яц, оцу чу бежанаш санна хьалчу буьхкина тхо. Оцу чу буьхкина, охьаховшург охьаховшуш, ира лаьттачург ира лаьтташ, суьйранна маьркӀаж хьакхуьллу хан ю-кх иза, бода болалуш. Цига оха оцу чу маьӀ-маьӀнехьара нах хьакхуьллуш. Кхо ди-буьйса даьккхина оха. Оцу меттиге вагонаш дӀа ца йоьлхуш. Ткъа кхо ди-буьйса даьлча, юха кхоалгӀачу, кхо ди-буьйса дӀадаьлча, юха маьркӀаж хан ю иза, маьркӀаж хенахь тхан машен эшелон йолаелли. Юха наха иштта боьлхуш берш, белхан а боьлхуш зударий а, юха наха зикир а аьлла, болх Далла тӀе билла бу вай, Дала мукъалахь. Дела воцуш буьгуш бац вай, малхбалехь а вайн Дела ву, малхбовзехь а вайн Дела ву, оха дуьненан йиъ а, маьӀӀе а вайн Дела ву, Дела воцуш ца дуьгу вай бохуш, иштта зикир а бохуш, доха ма дохалаш бохуш, боьлхучуьнга ма велха а волуш. Иштта догӀу те Сибрех дӀабигира тхо. ДӀабоьлхуш, Астрахане кхечира тхо уггар хьалха. Цу меттиге а цхьа чӀера, черпа а хӀума а елира тхуна. Цига юха станцешка дӀакхаьчча метте черпа а, яа хӀума а луш, кхин кера дӀаэцна хӀума а доцуш, 26 дийнехь, 6 буьйсине Сибрех дӀабигира тхо. Город Усть-Каменогорск олуш яра иза, Восточная Казахстанская область. Шийла меттиг яра. 44, 40 градус мороз хуьлуш. Ӏуьйранна Предгорный олуш станци охьа а бира сайна, юха вагон тӀера охьабогӀуш бу шен тӀеяхна хӀума, ло ду дукха доккха. Ледара дера тхан хӀума чӀогӀа, тӀеяхначу хӀуманца, когайохчу хӀуманца. Дуьхьалъяьккхина оцу казакийн салазаш йира. Уьш цхьа деха дуьмеш санна, куйнаш долуш тӀехьа охьакхочуш, иштта куйнаш долуш казакаш бара. Тхуна дуьхьал гуш тамашийна кхеташ бара. Юха оцу салазаш тӀе а ховшийна, тхо цхьацца нехан цӀен тӀе, клубе, школашка, баракашка дӀасабекъина тхо. ДӀаса а бекъна догӀу цу меттиге иштта, цул тӀаьхьа тхуна яа хӀума, кӀезиг-мезиг яа хӀума а ло тхуна цара шен, дукха ца лохь, мацалла ца баллал. Юха хаза догӀу цу меттиге балхочуьрга балхох меттиг а яц, я цхьа а хӀума а дац. Юха оцу бӀаьстенна тӀехь наха дуьйцуш долуш долу къамел муха ду аьлча, цига Ӏер дагахь а дац, вай цӀа дахуьйтур ду боху, вай цӀа дуьгур ду боху. КӀира даьлча, бутт баьлча бохуш, огород а ца юьйш, я цхьа а хӀума а ца дуьйш, эша дӀаделира тхан. Юха цул тӀаьхьа огород а охкуш, хаза ен а юьйш, дӀа 13 шарахь. Юха цара тхуна хӀума лачкъийначунна таӀзар а дира, лачкъоза вай нах Ӏен а ца Ӏара, гӀело а яра, мацалла яра чӀогӀа, лаш бера нах. Яа хӀума а яцара. Юха аьхкийн заманчохь аьхке хьаеча, буц йоура, цхьа Ӏай олуш, цхьа лаьттахь хьалайолуш. Овш яра ца миъ йолуш догӀу те. Овш юуш, татеш олуш. Овш кхехкош, церан межаш туш, когаш бесташ, кхин хуьлуш, нах лаш, иштта ши шо дӀаделира тхан оцу гӀелонца. Юха цара цхьа етт, дама, хӀума иштта, хӀума луш ю, лелочун етт белла. Цхьаболчара шайн мацаллина Уьш бай а байира, цхьаболчара лела а бира, шайн шура а йоккхуш. Шайн аьтту хиларе терра. Иштта дона те 13 шо даьккхира оха цу меттиг. Цхьана тайпа сий доцуш, латта охучо латта охкуш, Ӏедал хьаькамах болх бахара цхьа а иза доцуш. Юха цул тӀаьхьа доьшучо деша а доьшуш, школашка а, хаза дона шен грамотный а болуш нах. Ну, воьдучуьра дона те, сразу дона те, на второй год, тхо дӀакхаьчначул тӀаьхьа школашка деша бийлабелира-кх вайн нах. ГӀазкхийн мотт хан ца хиира, гӀазкхийн мотт хала дира. Со дона те, 49-й годехь вахара, воккха ма вара со. Кхин аьтту боцуш, хӀун дан деза а ца ховш юха. 48-й годехь бахара, оцу гӀазкхашца доьшуш, вано чӀогӀа цара доьшуш цхьана цхьа леташ хӀумма а доцуш. ХӀумма а ца олуш, шайга дӀа хӀума ца аьлчахьана. Иштта дона те шайн образование яьккхина, иштта хьан цӀа баьхкарах, институте бахнарш а бира вай цӀа бахкале. Йо, школа, десятилетка, хӀинца семилетка олуш, на образование, хӀинца 10 класс а ма яцара, ворхӀ класс ма. Иштта, оцунца иштта дӀа деша а дешна, шайн гӀуллакх дира. Йо, 56-й годехь цӀа баха приказ даьлла аьлла, оцунах дукха чӀогӀа боккхам беш нах, ловзарш а деш, хелха а буьйлуш, дукха Ӏалам чӀогӀа, дукха баккхам беш. Димаев Ӏумар эшар хазан пондар локхуш, радио чу лоцуш ву Алмата. Алматара Усть-Каменогорске, массо метте рупер олуш хуьлу цхьа йоккхург. Оцу чу лохьа, ма тамашийна хетара, нохчийн эшар лекхча. Йо, нохчийн газет делира. Йо, 57-й годехь эшелонаш хьа а яхкийна, и товарный вагонаш чу юха а хьа цӀа бахкира тхо. Ша вогӀуш верг дона те, оцу чу шен цигара хӀума а дахьаш, хьа цӀа богӀуш берш а дукха, шен хӀума Ӏаьна а бира цхьаберш, кӀад елахь, кхин елахь. Юха тхо-м оцу скорый поездаца цӀа баьхкира. 57-й годехь, юха дӀабоьлхучу заманчохь, оцу чу, вагонаш чу муха дира аьлча, зудабераш, зударш аравала меттиг боцуш, аравахарна чӀогӀа гӀело йолуш. Юха цу вагон тӀе Ӏуьрг даьккхина, шаршу а тоссий, иштта наха и хӀума а лелош, чӀогӀа гӀелонца Сибрех дӀабахара, велларг а дӀа ара охьавуьллура лай тӀе. Кхин дан хӀума дацара. Йо, гӀело а хьош, Сибрех дӀа а бахана, цига 13 шо а даьккхина, юха цӀа баьхкича, кхуза цӀа а, оцу гӀазкхаша а, суьйлаша а цӀа ма бахкабе уьш. Уьш дона шаьш тӀеоьцуш бац бохуш. Чуьра тхан цӀеношна, тхан юьрта малаканаш олуш цхьа къам дира. И малаканаш тхо чу ца буьту-кх. Йо, царна юьртда хьа а валийна, баттахь 5 туьма ахча а луш. Иштта дона те чу а битина цхьана цӀа чу. Иштта хан яьккхира оха тхайн цӀа чу. Юха тӀаьхьа а ма уьш дӀа а бахана, дӀа паргӀатделира тхан гӀуллакх. Юха нахана гӀело хилира чӀогӀа. Хьан бен барам боцуш, ара юккъе чу ваха меттиг а яцара, цӀенош дохийна, дагийна, ярташ иштта яра, ара юккъе тӀедогӀу а догӀуш, бераш делха а доьлхуш. Сайн бӀаьрга хьадайна суна, дан хӀума а доцуш, тӀе охьадогӀуш, догӀун кӀел Ӏаш, хьан цӀа а баьхкина. Иштта цхьа ши-кхо шо чӀогӀа гӀелонца даьккхира наха, цӀенош деш, вовшийн гӀо деш, хьуьнгара дечиг яхьаш, кхидерш, Ӏедало а кхин баш гӀо а ца дира. Иштта долу балеца дӀа куьйга а бахана лелаш заманчохь, юха а тӀе хьабаьхкича, шу бандиташ бу, изменник Родины бу бохуш, кхара и хӀума а дуьйцуш, юха кегийна латаза а ца Ӏара, леттарг чу а вуллуш, и гӀело а яхьира. Юха цул тӀаьхьа оргкомитет олуш цхьа организаци кхуьллира, цу чу Гайрбеков олуш. Иза 58-й год ду. Юха гӀалгӀазкхий оха меттигера «Долой Чеченская Республика» бохуш, оцу куьйра йолчу кибиркаш ецна, забастовка а йина, иштта хьийзайра Гайрбеков, нах дан хӀума а доцуш. Юха Ӏедале балха дӀа ца оьцура вайн нах. ТӀаьххьа а догӀанте иштта дӀа паргӀато йолуш, дӀа паргӀато а яьлла, иштта догӀанте ког хесна, цкъа жимма цхьана гӀуллакх тӀе нах догӀанте Казахстане шабашке боьлхуш, цӀенош деш, машен оьцуш, и хӀума Ӏаьнначу хенахь, яра тӀом а болабелла, оха тӀамо а догӀанте дӀахӀаллакбина кегий нах, вохош верг вохош, вагош верг вагош, оцу тӀамо чӀогӀа гӀело йира вайн нахана. Сибрех бигара хӀумма а ца хиллера хӀинца оха баьллачу тӀаме ладоьгӀча. Оха гӀазкхаша догӀанте цига байа а ца байара, етта а ца еттара, оха меттиге багош, етташ, кегий нахана гӀело еш, дукха Ӏаламат чӀогӀа оцу догӀанте вайна тӀаьхьабаьлла болуш волчу, оцу 95-й годехь баьллачу оцу тӀамо догӀанте дукха кегий нах, дукха нах хӀаллакбира-кх вайн. ГӀело хилла къам ду вайн нохчийн къам. ХӀинца санна вайна паргӀато цкъа а суна юьйцуш ца хезна, со волу доьзна шо ду. Кхин тӀом а ма хуьлийла-кх вайна.